Halo semua. Saat ini saya akan mereview beberapa lure popper dan saya akan mereview bagaimana sih actionnya jika mereka ada di dalam air. Nah, ini saya mempunyai beberapa jenis lure popper di sini. Yang pertama ini adalah popper Kenzie. Ya, ini panjangnya sekitar 8 cm, beratnya 12 gram. Ini popper Kenzie. Berikutnya yang saya punya adalah popper Trulinoya. Nah, ini popper Trulinoya. Ini juga panjangnya sekitar 8 cm, beratnya hampir 20 gram. Ini cukup berat dan ini biasanya untuk target yang cukup besar. Lalu berikutnya saya punya popper 3D. Nah, ini popper 3D ini dimana ini dalamnya terdapat ikan kecil 3 begini. Nah, ini popper 3D. Nanti kita akan melihat bagaimana sih actionnya jika di dalam air. Berikutnya saya punya popper ini popper dari Cina sih, ini no merek. Nah, ini popper ini beratnya sekitar 12 gram, panjangnya sekitar 9 cm. Berikutnya saya punya popper atau pensil Trulinoya. Nah, ini sih sepertinya nanti geraknya WTD, tapi coba kita lihat saja nanti di air seperti apa. Dan saya juga punya popper ini yang panjang 7 cm dari plastik, beratnya sekitar 7 gram. Ini matanya merah. Lalu berikutnya saya punya popper ini yang popper cukup murah, ini popper biasa dari plastik. Jadi kita juga akan lihat apakah popper yang murah seperti ini bisa actionnya sebagus dengan popper-popper yang mahal lainnya. Nah, berikutnya saya punya mini popper. Nah, ini biasanya untuk orang-orang yang suka mancing ultralight. Ini mini popper ini beratnya sekitar 4 gram, ya, panjangnya 3 cm. Kita nanti akan melihat actionnya di air seperti apa. Yuk, ikuti terus videonya. Ya guys, ini saya nanti akan mencoba kalau ulurnya ditaruh di air yang ada arusnya, kira-kira bagaimana ya nanti sebelum kita mencoba actionnya satu persatu. Yang pertama adalah ini popper Trulinoya. Ya, ternyata dia mengambang. Lalu yang kedua ini kita lihat dia mengambang seperti itu guys. Berikutnya yang ini, ringan sekali. Terus berikutnya popper 3D, ya, dan popper Trulinoya, popper Kenzie, dan berikutnya adalah mini popper. Ya, jadi semuanya terbukti bahwa memang popper itu dasarnya memang dia adalah top water. Nah, jadi begitu masuk air saja dia sudah semua mengambang di atas air. Nah, setelah ini mari kita lihat bagaimana action dari masing-masing lure ini.
want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Too hard, but we were traveling mountains just to find the loudest tears. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Something to hold on to, gotta find it first. But here I